Tuni khong video khat sem ning kating. Tuni date 6 ahin. June date 6 ahin. Ni le li, hapta khat te chet gari na lha pouvin. Ahin, seima banga gari lha lou chu milong hon abon jeh ahipon, lampi se jeh ahin. Tua lampi jong kasem tai tauvin. Tuni date 6 a gari kilha pan kit tan. Idam uva, go ju lou uva ahile, angai a banga chi jom kit ahitan. Go hung ju kit le vang chun kasei thei pouve. Aban le, jing jong khu, gari lha jom tham ti, itong na tang uvin, vang chu kahe them nai poi ken jong chu. Chuting le lamkai ho kitong in tin, video kan koi, video kakoi jou uva, athu kahe le, comment a kan pin ding hin tin, gari lha ding lha lou ding chu. Chu chu hin tin. Tunia hi, keiho hi, kin khat a kavah doh uvin, lamkai khat toh. Kelcha nge ding sa kha in. Sa hung a kin khat e pon tia chu kelcha khat ga gu doh hin tin. Tia chu video kan sem le, ana ve hin tin. Ange. Che, lei, lui se chalai hi in. Che, kasem chai uvin, tua hi. Ahin, thaman aneo jep tai je, aja chu. Uku ei kho lha pe uvin, tuin. Atia chu, thaman aneo jep tan. Che, mo na chu hipon. Gari ne hot kit dole, mo abu. Man puma ha jam ti thu bo hin, aboi di poi e. Sei banga, jing le gari lhai lou di chu. Comment a kan pin tho di tai. Okay, okay. Langgam hi mu kha una sot tai e. Nahon, ken kamu lou tin hon namu lou bou ti di jeng in tin. Jong lang kache kha talou ajeh chu. Lang kapha thi nau, thil um tapon tia kapha kha tapon ahin tuni hi. Kache jong ahin. Tin kha jong um ngam e. Bu ju di lai a chu lai su ong hin nal ji hi. Eiho lampi hi, he sao bangin thinglhang lampi ahin. Sungbong kisun lou, leiset thengsetna lampi kisem a hilai ahin. Thama ga theng thei ji tin driver ho. Ei chu driver ho kapah chan khat chu ha lhai tauvin amahon. Aboi theina mun, analna mun, abona hi asuh kei diu tan tin. Driver na ho toh sei kei dan hin tin. Langa thai gun ho hin. Analna lai, ajo le, akenna lai, ahahna lai, bona hi asuh kei hitan. Pana khat umin, hijongle. Chubana hong chu, themkhat ching thei diu te. Passenger pu hi jiuvin. Kati a chu kaga thei chu bou hi. Okay, okay. Kho khat. Ai ta kana jot jot jeng u, ahinla. Pha sot ta kajot kha lou na kho khat kalhung uve. Hiche ai gari hoi veleu chun. Lamka lang jon ding hiuvin. Lai gari sese hi. Lamka langa. Akosa di ho. Okay, okay. Sa se e, hoi e. Lampi ani kisem ahin, leisai kitang ahin, chuchu. Tuni nisa satna gari hoi ta lhai le, ichot cha diu, lampi chu nom a nom tai e. Hoi e. Pha lhai lhai te. Ei ha, tua city kipol le hin, ichi chan hi kilamto te, lou kai pha, lou bal pha tai e. Nome, nome. Papu, nakipan vana ve. Kat te. Okay, okay. Kat te. Phaileina tong ho, phaileina toh phat hin tua hi. Veleu chun chu Yasan te gam. Chunglang sei ho a. Okay, okay. Thua le nga dinga ka kineppi pen u. Pot lou sei kimna mun lai hi e. Phailei jao hi veleu chun. Pi ak chai chai. Kivet bok peng ka diu. Miten tong dimset, lou rang bol. Okay, okay. Chi Kanglei. Hinai mo Kanglei. Hinai a. Okay, okay. Chulai relief ahi e. Eiho lhanga relief chi tua ka kho gimset ahi in. Lai relief ahi. Sunga koima um ngam ve lou lai ahi. Chu boina hilou vanga. Boundary ahi a kho koima um ngam lou lai langa hi relief a um lai o. Okay, okay. Le ho in tha le le. Oh yeah. Kin khana ka tiu chu. Ta he. Ka kile ta ven. Langa kho me langa chu video. Kan pang te le dan ta ye. Okay, okay. Kom nau ka lung kita ve. Kom nau ka le lung kita ve. Video kan clip pa kita ya. Tuni video ka sem in ahin. Khoti ta, kijot man nau ho. Video ka la poi. Changkhat vang chu ka kipel pi ho ka la thuna na hin. Tam lak a se tui kiva, i vangpha ve ho he. I vangpha vin ni thum ni li. Go jo lampi sui se vang a tua he lampi sim phat leo. He. Nisa em sia jeng in i vangpha ve. Lampi ka sem u chu. A lui ho chu ka sem u, a thah jong ka sem u um in chu chu. Tuni gari hon aga chot cha leo. Go phan aga chot cha leo chu pha di hi tina hi in. I vangpha na khan u hi. Chu chu hi in. Dang le. Kijot man nau video in sem kitang ka tin kijot man nau kiti le. Na sopi nu, na nau mial na mu nom le ti ho chu sem kitang ka tin. Tuni a hi. I lampi sem chungchang thu le gong phatna lampi sem chungchang thu bou hi in. I vangphat nau thu bou hi in. I themkhat na information henom ho, lampi se, lampi phai ti henom ho. Kei video hin ve jiuvin lang, ahinla like, share, subscribe ti ho chu ka sei poi e. Chu chu ma hi in, jong le na ve jiuvin lang. Na sei lum leu chu nangho thu bou ve lang chu, ken thu ka nei pon chu, chu nangho thu hin ima kei na kom ven ti chu, sei pong ka ting. Tuni jong eiho lang lampi phat vang a tuphur lang mun a chim in, mun chimna video neo khat a um in. Hilang kai khu chon ka po pha po vin, ka po po kiti le khe pha po ve. Hilang kai mun chim jong khu chon khe pha po vin, lampi se ti jong khe pha po vin ahin. Driver ho chi hon lampi se e mun chim e ati va, ti thu bou chu ka he na hi in. Ka he dinga chu, tua eiho lampi sena chu mi tamtah pin, ti lou lang eiho vin. Chi i bol u dima pha ka sei, ajeh chu. Langkai khu, u keng ne ho la, Milong ho la, ngen ahi in. Milong ho toh itia kiboi diu he pouvin tia chu lang khu. Na ho jong khu ken ka kichat pi lai ahi in. Sanga chun, tha gei le jong leu chun, eiho chun man ahi. Nga ham ham uvin lang lampi phat ha, nga ham ham uvin lang lampi kisem nga ham ham leu chun. Masa boi lou di he. Lampi kisem phat nga uvin lang lang mama eiho leu chun. Pha ka sei in. Tax thu, ahilou le, ipi thu ho chu, thu chu gel phai uvin lang. Langa hi, kigatna na lhai u ahi in. Hilangkai a chu, gat behel. Ningkah khat na Milong hon, na dei din lon lou kum chan het lou ding ahi, ahi tina ahi in. Tia chu, ching thei u tin. Tulai Milong ho toh kikah u. Aboi tia chu toh. Thang kipel go tabang ahi uvin. Milong ho kikah u hi. Neo khat sukhel lou. Thang kipel pai jeng di, tina ahi e. Aching thei u te. Eiho lang mama lampi ho uvin lang. Lamkai hon, chalpa tenin, ngailu tah in sei sem peh u ahi in. Ngailu tah in sem peh uva chu, ho hitin nom o le jong le. Ana jong le keihon, ka mo vel pouve, gari ka sot peh uvin, ka kaidoh peh uvin tia chu. Nikho man jiuva chu lang mama hin ho uvin lang. Safe tah a, na lhun theina ding uva chun. Tu khel, Milong ho la ho kita pou hitin. Ti chu ka ga sei he. Ke video kan chai nai lou de he. Kate, hui hana ve. Nilhah lang lang ahi tan, aban le OP jong kichai ta, aban le OP jong hung le tau gari jong lha talou ahi in, phat kichai tan, tua pung 5 ahi tan, lha lang pung 5, sang lhum ta. Ka ga silum khat, mipi het ka ga silum khat chu hile. Hi khat. Jing hi tuni hi Friday hi in, date 6 jing, date 7 Saturday hi in. Jing a hi gari kilha jom lou di hi. Mi tamtah nei dong uvin, gari kilha jom dam nei ti uvin. Jing a gari kilha jom lou ding. Ahivang a, Pathen in phat pha eipeh uva gol le van ho phat le. Aban Monday nia kona angai banga tup chana kilha kit tai ti chu ga sei uvin. Chule tuni video kan sem chu ima dang ahipon. Mipite alunggim ho jong, lunggim ta hiuvin lang. Gari kilha pan kit tan. I line nu ahithei kit tai ti chu kan hetsahna video kan sem ahin. Ka video abul a pat chan gin na kiji in, comment pa thu kan sei kit in aban le. Video kan sem kit phat le, kimuto kit dingin bon kiti mu ve. Tuni nikho dingin, lau chapang neo khat lhai e. The bon kit. Mangpha kan ta ve. Bon uvin mangpha. Okay, okay.